Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue ce soir ici même dans cette émission qu'on a l'habitude d'appeler chez nous, chez Kanal Austral, un PDA, mais bref, que pas un PDA, hein, Patrick Poivre d'Arvor, mais Parole d'artiste, oui, c'est diminutif de parole d'artiste. Chez nous, c'est PDA. Alors, bref. Actuellement, on est dans l'émission Parole d'artiste, ici même, sur Kanal Austral, à Bassin Labou, avec Julie qui nous a rejoint cet après-midi, bonsoir, ce soir, en fin d'après-midi, Julie. Fin d'après-midi, tout à fait. Fin d'après-midi, solèy fine koushé, hein, ou la vi ? Tout à fait. Hein, sé pou sa k'néna le noir dèrièr laba. I voi pi le paysage. Exactement. Ouais. Donc, nous sommes en début de soirée et nous avons avec nous aujourd'hui, bien, le plaisir d'accueillir Marie-Chantal. Donc, Marie-Chantal, oui, oui. Mais avant cela, pourquoi, hein ? Quel est le but de cette parole d'artiste aujourd'hui ? Tout simplement, c'est pour fêter bien la fête de l'indépendance de Madagascar. Et dans ce cadre-là, nous avons convié plusieurs artistes, dont Marie-Chantal aujourd'hui. D'accord. Voilà. Lé bon, ok. Marie-Chantal, Marie-Chantal. Mi apèl aou Chantal, hein ? Oui, Julie i apèl aou Marie-Chantal, lé normal. Oui. Si li vé mèt Marie dovan, lé pa grav, hein ? Voilà. Pa grav, sa. Lé pa grav, hein ? Ben oui, mais moi, ben, elle me donne son prénom en entier. Moi, je respecte, Marie-Chantal, ben voilà. Alor, mé ma zamé koni, moin, zamé di amoin. Ben voilà, alors. La zamé di amoin. Bon, lé pa grav, hein. Oui. Ti Manine, konm di banna an malgash, parske la, nou lé dan la semèn de l'indépendance de Madagascar, hein, la fête de l'indépendance. Anfin, la semèn, non, la dezièm, troizièm semèn, ben la, i fèt sa pandan in moi, hein. Voilà. Isi, zordi, si ou lé la, sé pou parl de out mizik, de out maloya, hein, de sak ou yèm bien. Mi oi pa ou shant in slow, mi oi pa ou shant in zouk shiré, ou in séga pétèt, kisa i koné. Mé an tou ka, ma la touzour vi aou é antandi aou shanté du maloya. Kosa la arivé ? Poukoi ou lé dan le maloya konmsa toultan ? Ben, dopi lontan, ben, i fé ke ma komans le maloya dopi tan marmay. Mon granpèr, bon, li travay lizine, lontan, té kraz maloya dan la kour, lavé ti mok an tol, té zoué maloya. Mé apré, ma komans shanté avèk Arsène Kataï. Nou parti Kaba Habitation, avèk Arsène Kataï, lavé Daniel Waro. Oui. Ma komans la. Apré, ma lavé in group, mé le group la pa tenir. La pa abouti. Voilà. É apré, ansuit, la, ma trouv René Paul Eliara. Ki lé avèk nou osi, la, koté laba, voilà, la, la, mi koné pa ousa li lé, mé li, voilà, laba, la. Ouais. Laba, la di amoin konmsa, « Eh, madam, ma fine vi aou shanté la. Ou vé pa shant in ti morso dési mon album ? » Ben, kèl shanson ou yèm ? Ben, mi di ali konmsa, ma touzour èm se morso, Momon Diablotin. Sé lontan té shant sa, Momon Diablotin, mé la, ma shant sa su son album. Ah bon ? Pi la, apré, la komansé, René Paul, avèk son bann garson, té akonpagn amoin, son bann mizisien. Kan sa fé in ti konsèr, banna té akonpagn amoin dési mon ti konsèr. Ouais. É avèk René Paul Eliara osi. É voilà, é apré, ansuit, bon, ma touzour èm le maloya é fé partaz osi le maloya avèk marmay lékol. Kan moin lé délégé paran d'élèv, ma touzour suiv mon bann marmay é ma touzour osi fé inisiasion maloya avèk marmay. Shak lékol mon zanfan i sava. Moin té sa bénévol, pa... Ou lé touzour délégé de paran d'élèv, ou ? Voilà, touzour. Ziska mintnan. Oui. Mé tout mon marmay lé gran mintnan, na in pé fine gingn travay, fine pran ménaz, i rès in ti dèrnié, la 13 an. Mi fé in ti koukou. Koman i apèl, koman i apèl ? Jamaël. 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 Voilà. Ouais. Ben, i fé ke la, ben, dopi le primèr ziska le lisé, de la promièr ziska dèrnié, ma fé inisiasion maloya. Apré, René Paul té fé in ti inisiasion maloya avèk la réjion. Ouais. Mé li té pa la, moin, li di amoin sa ke, alon, ben, in ti karé, in ti avèk li. Mé la, nou té kraz maloya avèk marmay lisé, kolèz, primèr, mèm matèrnèl. É li di, ah, oh, bann marmay matèrnèl, i yèm maloya. Ouais, ouais. É ben, i fé ke défoi, nou oi pa. Mé kan nou amenn linstriman pou zot, é la, banna, eh, ils sont curieux. Nou va voir talèr bann ti marmay la, mèm dan out bann morso, nou na bann ti marmay ki zoué talèr la, hein. Julie, le maloya, la, sa fé ou koné bien, hein. Nou lé pa ankor le 20 désanm, hein, mé bientôt, hein. Mon mikro i marsh in foi, in foi i marsh pa. É Richard ki lé a la réji laba, di amoin konmsa, fé konm Ignace. Ou koné Ignace ou Ignace Alma, hein ? Oui, li pli le ti kordon konmsa. Li pli le ti kordon dèrièr konmsa. É apré, li lèv le mikro anlèr konmsa. Oui, apré, li lèv le mikro anlèr. Koukou Ignace. Koukou Ignace, hein. Le maloya, la, hein, sé kékshoz ke ou koné, hein. Ah, bien sûr. Mé èske ou savé ke Chantal, la, hein, non sèlman li koné shant maloya, mé li gingn dans maloya osi. Tout à fait, tout à fait. Et comme elle le dit, ça fait depuis toute petite qu'elle est dans le maloya, qu'elle est bercée par le son du maloya, notamment en famille, le dimanche. Et c'est quelque chose qui l'a toujours bercée, qui aujourd'hui encore l'imprègne totalement. Et en effet, quand on la voit sur la piste, en fait, lorsqu'elle interprète, hein, vous le verrez tout à l'heure, c'est magnifique. C'est magnifique, hein. C'est superbe. C'est magnifique, hein. Ou pans a une vie sans le maloya ? Ah non, sa ou gingn pa viv san maloya. In moun alé sak li vé, alé loin, désort la mèr. Mé son maloya va suiv ali dèrièr. Kan li va antann in ti son, du tambour, oui, sé sa, mèm in tambour, mèm le son, in triang, mèm in morso lo fèr, ou koné, défoi avèk ninport koi, ou gingn fé linstriman. Ou pran in morso lo fèr, ou pran in morso d'boi, ou tap, ou antann sa, mé ou pé pa dir konmsa ke ou yèm, ou oubli out tradision. Tout à fait. I oubli pa sa. Ah non, i oubli pa. Dakor, dakor. Tradision, tradision. Ou lé plis maloya kiltirèl, sétadir maloya kabaré, oubien sinon ou lé plis maloya spèktak ? Non, mé moin, sé plis le maloya ke sak nou viv, sak nou la véki. Parske moin, mi pran pa in papié pou ékri in kouplé, in refrin. Moin, mi ariv in landroi, bin, toudinkou, mi gingn in inspirasion. Oui. Mé la, toudinkou, konmsa, mi shant, mi arèt mon loto, mi anrozis mon voi. É apré, la kaz, la, mi aranz in ti pé. Ouais. Mé tout mon shanson konmsa. Bin la, ma fé in klip avèk zot mèm. Mé sé parèy. Le klip la, sé ke moin té antrin roulé, lavé in van, in van la pousièr. Mé d'inkou, kan le van la souflé konmsa la, la fé imazine amoin tèlman dan tan lontan, kan té pil la pousièr. Ah bon ? Mi koné pa si ou rapèl, lontan, lavé pa tro béton. Lavé la pousièr. É la, nou té pil, nou té dans, é sa, le shanson. Sa i apèl sa in bal la pousièr ? Voilà, in maloya la pousièr ? Voilà. Ah, dakor, alor, dakor. Alor, Julie, Julie, ou la koni, ou, bal la pousièr, ou la pa koni sa, ou ankor ? Non, pa vréman, non. Pa vréman, pa vréman, in. Parske lontan, i fo bonpé béton. Oui, parske béton té kout shèr. Ah bon ? Oui, bin oui, na ink demoun lavé in pé larzan, lavé béton zot kaz, in. Oui. In, mé sinon, lézot lavé, Gravié. La tay bèf. Oui. Dan la kaz. Ah oui. Mé sa té vréman dan tan lontan, alor. Oui, mé nou parl la dan tan ke lé, na 30 an, 40 an, la poin pli, lé pa si vié ke sa. Oui, sété dan zot zénès, koi. Voilà. Voilà. Oui, oui, oui. Ma koni sa, ma momon dan sa kaz lavé, bin, té dan la relizion malbar, mon papa. Oui. É banna té fé le parké avèk la tay bèf. Oui. Ah bon ? Ah oui, té bien, sa té lis, in. Ben, chose que tu vois en Inde, hein, c'est la même chose qui se pratique ici. Donc voilà, la culture reste là. Et na des choses qu'on fait, ben, qui reviennent ici, de par les engagés qui sont arrivés. Oui. Donc oui, na des choses, i rès konmsa, tout à fait. Ouais, ouais, exactement. Le maloya, le maloya. Le maloya, on va en parler là tout de suite, là même, à la limite, presque, on va le regarder là tout de suite, parce que Chantal va aller devant là, parce que na lanbians la, ou antann dézot déza. Hein, banna té shof azot la, hein. Ah, c'est vrai qu'il y avait beaucoup de personnes qui ont mis une bonne ambiance et c'est vraiment beau à regarder quand même, hein. Banna sa mèt lanbians ankor la, hein. Ah oui, tout de suite, hein. Dakor ? Tout à fait. É in promié morso. Koman i apèl morso la ? Na in non, bien sir, sé in inprovizasion, hein. Oui, mé le morso ma shant la, sé Marmay la pousièr. Marmay la pousièr. Sé Marmay la pousièr, parske dan tan lontan, té pil dan la pousièr. Té di, oh, Marmay la pousièr la. Sa sé lontan, té pil ali, té imazine ali, té yèm le kabaré, té yèm le maloya. É dan le shanson, nou di, oubli pa li. Dakor. Lé bon. Voilà. OK, oubli pa li, nou sava tout de suite la, hein. Na in pakèt d'moun lé déza laba la, mé sur sèn laba. La sèn lé devan la, hein. É tout banna lé déza la. Nou na osi le group Destin Maloya, lé avèk nou, i sa akonpagn aou la, cet après-midi. Ou nout group, bien sir, hein. Oui, voilà. Mé mèm, a la limit, out group, i sa èt in ti pé okilté, konmsa ou di sa, hein. Oui. Parske nou na le group Destin Maloya dèrièr, é banna i sa akonpagn aou konmsa. En fait, ils sont en union. C'est une union commune de plusieurs groupes. Voilà. C'est un partage. Voilà, exactement, exactement. Moi, j'ai vu ça comme un beau moment partage de différents groupes. Voilà, qu'on va voir là tout de suite, là, encore, parce qu'ils vont le refaire, là, d'accord ? Oui, tout à fait. Allez, c'est parti, on revient dans un petit instant. Allez, à tout de suite. Bon, sa la, in ti Marmay la pousièr. Moin mi yèm mon maloya, moin mi yèm mon kabaré. Moin mi yèm mon maloya, moin mi yèm mon kabaré. Moin mi yèm mon maloya, moin mi yèm mon kabaré. Moin mi yèm mon maloya, moin mi yèm mon kabaré. Pil, pil, pilé dan la pousièr. Pil, pilé. Pil, pil, pilé dan la pousièr. Pil, pilé. Pil, pil, pilé dan la pousièr. Marmay, pil, pilé. Pil, pil, pilé dan la pousièr. Marmay, pil, pilé. Sa mon maloya, sa mon kabaré. Sa mon maloya, sa mon kabaré. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, apré se morso. Nou lavé lanbians la, Julie, la. Ah oui, c'était super. Ah, ou osi dansé, ou la parti dansé lot koté ? Ben oui, ben moi j'ai tapé des mains parce que té lé antrénan, kan, surtout Marie-Chantal, pou moin, èl i évok é èl i ilustr trè bien la tradision kréol lontan. É moin, sa fé rapèl in pé mé souvnir d'antan, an fèt, d'antan, ben, pa lontan, mé voilà koi, sé dé bo souvnir de jeunesse, ben, kan nou lété an famiy é tousa, donk sé super. Bien sûr, oubli pa sa. Marie-Chantal, konm ou di, oubli pa, é sé dé bo moman ke ma la pasé. É du kou, se soir, bon, la refé viv amoin sa d'une certaine façon. Ben voilà. É ben voilà, ben merci à toi. Ben merci à toi. C'était un beau moment de partage, en tout cas. Mé lé pa fini, lé pa fini. Tout à l'heure encore, nou nora ankor lokazion de voir Chantal, hein, Marie-Chantal, avèk osi dansé in ti pé sur le koté. Apré, kisa i koné ? Oui. Si Bondié la pitié, ou alé in ti kou dansé in ti kou osi talèr, a la fin de lémision, hein, parske nou na lanbians isi se soir. É si mi sa dansé, ou va avèk moin osi. Ah, moin, mi vien pa, mé tienbo la kaméra, i fo bien kèlkin tienbo la kaméra. Tu peux tenir la caméra et danser. Sa pé se fèr. Ah, non, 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 rienk lé madam ki fé dé shoz a la foi. C'est vrai. Kisa la di sa ? Erika Barège. Oui, dakor. Bonjour, Madame Barège. Et bonjour aussi à Madame Bello. Normal, banna la, lé azot ansanm de tout fason, hein. Tout à fait. I paré ke lé fanm, an zénéral, i fé bonpé de shoz a la foi. Ah oui. Sé vré sa, Marie-Chantal ? Ah ben, sa lé vré sa. Lé vré ? Bien sûr. I gingn soign marmay, i gingn fé kui manzé. Tout en même temps. I gingn fé tout an mèm tan. Nétoy la kaz, tout. Ah oui. Ah oui. La, mé lé bézé, égzak, mé la an plin milié, épi apré, mi sa gingn kozman avèk zot. Apré, hein, kan, pou pa di konm kréol, i di i sa gingn kokman. Hein ? N'est-ce pas ? Parske kréol i di pa kozman, i di kokman. Ah oui. Hein ? Dakor. Sété zis in ti antremèd pou dir ke zordi, na bonpé de fanm ke lé o pouvoir osi, hein, a la réjion, par égzanp, hein, avèk Huguette Bello, ke nou salu. N'est-ce pas ? Ah, ben, bien sûr, Madame Bello, qui est vraiment une femme extraordinaire. Nou la pu rankontré ali, justement, ici, à travers la cuisine et tout ça. Et c'est vraiment quelqu'un, ben, de facile, accessible, mi va dir. C'est quelqu'un qu'on a un très bon contact avèk ou. C'est quelqu'un avec qui, ben, on peut discuter aisément. Donc, vraiment, ben, nou lé kontan ke Madame Bello, aujourd'hui, nous représente, nous les Réunionnais, à la région. Chantal, fanm o pouvoir, lé... Ah oui, sa lé gayar, sa. Lé gayar. Sa lé gayar, lé gadianm, tout, lé gayar. Ah oui. Sé, koné, la di aou konmsa ke in boug i pé fé tout son tousèl, i fo néna in madam koté li. Tout à fait. Mé kan lo madam i èd isi la, li lé kontan, li, parske li la bézoin son madam, li di, voyé. Li la bézoin in madam pou soutien ali, moralman, mèm fizikman osi. Physiquement aussi, c'est vrai. Nou la bézoin sa. Bien sûr. La prézans féminine a koté nou. É voilà, moin, mi lé kontan ke in fanm lé o pouvoir. Et au contraire, pour notre jeunesse, il encourage encore plus nos jeunes, hein, Eh, stop, stop, c'est pas une émission politique, c'est une émission culturelle, c'est une émission de musique. Mais on peut, non, on est en train de parler de maloya, là, ici, je sais pas pourquoi la déborde un petit peu, mais c'est peut-être un petit laisser-aller, qui sait, i koné, hein ? En tout cas, si Chantal est là, si Chantal est là avec nous ce soir, c'est pour parler de maloya, c'est pour parler d'autres musiques, hein. Pas de projet d'album encore ? Pour l'instant, non. Pour l'instant, bon, ma fé lo ti klip la, mé apré, pli tar, moin, mi pran mon tan, moin. Ma touzour di, hein, kan moin, mi plant in pié d'boi la, mi aroz ali, moin, mi pran lo tan. La mizik, parèy, parske kan défoi, kan ou fé in album la, lé bien, mé apré, i mèt dan tiroir. Tandi ke ou ariv in landroi ou shant ali, lé pa tou lé zandroi ou shant ali parèy. Oui. Lé pa tou lé pèrsone i pran ali parèy. Lo santiman lé pa parèy. Kan in not moun i ékout la, pétèt li pran sa in not fason, pétèt li pran in not tèm osi. Gard la, gard la ke nou la fé lo maloya. Mé sé pa parèy. Ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. In shanjman. À chaque fois qu'on chante, un morceau est différent. Est différent en fonction de l'ambiance que l'on a, en fonction des gens que l'on est avec ou, en fonction aussi de l'endroit où ça, oui, le sentiment de la personne aussi, le sentiment, l'endroit. Et puis, voilà, mé fé ke moin, ma touzour konmsa, moin, lo CD lé bien parske pou marké la shanson, kan in shanson lé droit, lé bien karé. Hein, donk mé apré, kan ou shant ali la, voilà, ou shant pi parèy. Lontan, tout lo moun té di konmsa ke zot té fé in CD pou lès in tras. Konm la, pi tro bezoin, puisque sur Internet, ou pé lès in tras facilement, hein. Oui. Bien sûr, via YouTube notamment. Hein. YouTube ou bien d'autres plateformes, hein. Mé moin, sa ke lé bien, lo CD lé bien, mé sur la vidéo, lé bien parske lé pèrsone i voi. Sé vizuèl. Voilà. Ou konpran, lo CD la, li va voir limaz, li voira pa la réalité, koman té lé, koman son, mi koné pa moin, son tonton, son granpèr, koman té dans. Parske défoi, na marmay i shèrsh zot kiltir, zot rasine. Mi di, mé mi dans konmsa, mé sa sé pé dan mon granpèr té dans sa fason, sa sé pé té fé sa konmsa. Zot la bezoin sa. Ou pans vréman ke le maloya, ou pans vréman ke le maloya la évolié, ke avan i dansé in fason, mintnan i dans diféraman ? Oui, la évolié, oui, bien sûr, la évolié, beaucoup évolué. Parske i dépan lé zénérasion an zénérasion. Et de quelle façon ou trouv ke le maloya la évolié ? Moin, mi trouv ke, bon, lontan, té dans plis an kabaré, an maloya. Mintnan, la mélanz in ti pé. Shak marmay na son ti gou d'sèl, konm di banna, son ti gou d'sik. Li mèt son afèr konm li san, ouais. Dakor. Ah ouais. Son zénérasion. Oui. Anou, nout bann zansèt la mèt zot fason. Mé la, mintnan, kèl zénérasion, zénérasion, banna i mèt zot ti gou d'sèl, zot ti gou d'poiv. In ti mélanz. In ti postir partikilièr. Voilà. Dakor. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou, hein, mèrsi bokou. Oui, mèrsi. Nou noré pu parl ankor lontan la sur le maloya la, Julie, mé sof ke i fo banna... Faute de temps, hein, ouais, faute de temps. Épi néna bonpé d'moun lot koté i atann. C'est ça. I atann, mé an tou ka, i atann pou zoué du maloya avèk Chantal, hein, le group Destin Maloya, notaman, ki lé de lot koté, ki atann pou fé in dernié morso avèk ou, in dernié morso ki apèl koman sa ? Morso la i apèl Kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin ? Ah, sa sé... Fo èt malad. Koman ? Fo èt malad. É... Bah oui. Non, non, parske si out mémé i prépar in médikaman pou ou intrinsèkman, oui, ou doi èt malad. Bien sûr. Parske si ou prépar pa médikaman pou ou... Ben non. Médikaman, lé pa oblizé ou lé malad. Nou la bezoin médikaman la mizik. Nou la bezoin mémé rakont anou zistoir, koman lété avan. Nou la bezoin ke li di anou, moin, mon granmèr té di amoin, rogard lontan, pou nou gingn viv zordi. Le shanson, sé pou gingn viv zordi, amont le tan. Oui. Fo nou romont le tan pou gingn viv zordi. Pou nout zanfan. Parske lé vré, néna tout lévolision, néna tout la shanzé. Mé i fo nou gard sèt tradision la. Kan nou manz maniok, fo nou amont marmay koman i manz maniok, domin, si la poin, li koné le gou maniok, koman i lé, konpran ? Lé bon. Li gingn fé in ti kari, li gingn fé sa, li té bon. La, zordi, ma poin. Mé mèr i di amoin konmsa ke, ben, nou gingn fé in ti sa avèk sa. Oubien brèd maniok, oubien ninport kèl légim. Tu te débrouilles avec ce que tu as. Voilà, mon zistoir, sé mon granmèr, pa bezoin médikaman, médikaman, sé parol, le kozé. Dakor. Kan granmèr i koz èk ou, li rakont aou in zistoir. Sa, sé in médikaman, sa. Li èd aou. Parske la ou réfléshi, ou di, té, ben, lé vré. Sak mémé i di amoin la, lé vré. Mé la, mi mèt amoin an késtion, mi di, lé vré, mi mèt ali an pratik. Mi di, mi fé sa konmsa, mon fason amoin, mé sak, mi mèt le ti gou d'sèl mémé avèk. Dakor. Konpran ? Ok. Nou néna dé ti marmay dovan, la ni plas azot dovan la kaméra, la. Ben oui. Ouais, ben, é nou kit anou la dsi, Julie, si ou vé bien, avèk se dernié morso la, la, in médikaman mémé. Oui. In médikaman mémé, i apèl sa. Médikaman mémé. Médikaman mémé, hein, lé bon. Lé bon. An tou ka, mèrsi bokou, Chantal. Mèrsi azot. Mèrsi, Marie-Chantal. Mèrsi, mèrsi, Julie. C'était un véritable plaisir, merci. Mèrsi. Mèrsi, mèrsi, Julie, mèrsi, Jean-Claude. Ok, ben, nou artrouv in proshèn foi, alor, lé bon ? Ouais, lé bon. Nou fini avèk se dernié morso la. Lé bon. Hein, épi apré, dan lémision Parole d'artiste, zot i koné, hein, sé lé zartis ke lé mis an avan shé nou, ke zot lé koni ou pa koni, sé toujour konmsa sur Kanal Austral. Oui. Lé bon ? Mèrsi bien. Mèrsi azot. Lé bon. É nou, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Voilà, in ti kèl médikaman mémé. Ouais, le souffle. Eh, maloya la. Donn la fors, non ? Bon, kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin, pou donn la vi la le gou moin dir. Bon, paré ? Kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin ? Kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin ? Pou donn la vi la, o lo gou moin dir. Ah, pou donn la vi la, o lo gou moin dir. La voilà, épi an ré. Mé sa, mon médikaman, moin. Kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin ? Kèl médikaman mémé ou la prépar pou moin ? Pou donn la vi la, o lo gou moin dir. Ah, pou donn la vi la, o lo gou moin dir. Amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse, amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse, amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse, amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse, amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse, amont le tan pou viv zordi, amont le tan pou nou danse. Alor, alé ! Jean-Claude Gouedin. Mèrsi. Bon, lès la plas in pé pou lézot. Fine krazé. Mèrsi. Eh, na tro, sa nout tradision, nout kiltir, nout nasion. Larg pa li sirtou, in. Larg pa li, teni ali konm in pié d'boi. Aroz ali bien. Omoin kan li pous, zot zanfan domin va gard ali. Koman sa lé zoli. Alé, na tro. Mèrsi.